Hora sa manginang, pajupang musita di programon, ima program di ibadah Jumat Pasca, parningotan hari hamamati ni Tuhan Yesus di hari Jumat tanggal 3 April 2026. Turpun jam tata, di enak sian kitab Matius 27, mamuka sian ayat 5, 1:56. Tapi ni minggu, tutu do Yesus anak ni dibata. Sungguh Yesus adalah anak Allah. Turpun jamita boy tajah di kolom deskripsi, songon ma penjelasan di khotbah. Adong masa halak ama nasian Eropa lagi merdalani di sada kota di Indonesia, lagi belanja may bana di pasar tradisional. Sehingga may bana tu per tiga barang bekas, manang barang second, sudah na dijual di tokoon barang second, mulai sian jas, sepatu, HP, satu perlengkapan rumah tangga. Di barang ibana ma adong dipajang sada lukisan, di suku ibana ma, di gadis lukisan ni, dia lusi nama jualan ima, di gadis 100.000 pelian hamu buan mamulak, enak. Jadi dibayar riba nama lukisan ni, dibon iba nama mulak, dipaias, jala dibon ma musim mulak tu Eropa. Naso di boto par tiga lukisan on, sada mahakarya istimewa don, sian pelukis terkenal di abad ke-18. Harga situ tu don. Aledang di boto par tiga ino ni. Na di boto ibana, barang bekas biasa doi na somara harga. Dung saat di Eropa, dilelang hala Eropa ma lukisan on. Sian hasil langi, laku ma lukisan ni $500.000. Hira-hira 5M molo di rupiahun. Jadi yang menginang jok-jok do songon pernidaan ni parti ketiga di bahaya jolma marnida Yesus. Tuak kasarda du Roma, holana rapidana biasa do Yesusi. Molo tuak kasih tuan malim, si pangalilu do ibana. Do si pangguturi. Ale arong do sada soldadu na buhay mangida isi do sa sitong na Yesusi, uju na terpajal ibana di hau pinar silang. Di barang ibana silangi, jala di barang ibana arong debata di si, anak ni debata do natar silangi. Di turpuk tasadarion, taida ma sada kontradiksi maon nama sebalga. Ditiki hagalion ni Yesusi, ditiki na naing marujung hosana, ditiki somargogo bebana, langsung disido pelik takas di papatar debata identitas ni Yesus sebagai anak Allah yang perkasa. Adong tolu tanda manang halongangan na masa di parmata ni Yesus di hau binar silang. Na parjolo masa do hahulomon di hosniari. Na paduahon mariba mahire-hire na di bagas joro ni bata. Na patoluhon hehe madaging niyak kanong mate jala ruar na sila si nakatanoman. Na didok di siang manginang masa mahahulomon di hosniari lileng na sa petolu jom. Sian jam 12 saha tu jam 3 sore. On masa tanda harumataniari pe dang sanggup mengida ahana masa tu Yesus. Seluruh alam semesta bereaksi terhadap penghakiman dosa yang serang ditanggung oleh Yesus. Ikut tahunan Yesus maha pena persuki. Alani dosa di jolma. Manusialah yang berdosa, tetapi Yesuslah yang harus menanggung akibatnya. Marsuara ma Yesus di dokma, ala di bataku buah satung tadi kono muau. On dada tangis ni halak na putus asa on, alai penggenapan di pasal 22 don. Di painum matu ibana limut nong di sapurtu asom. On ma simbol anggur hari maso ni di bata atau cawan murka Allah. Di inum Yesus mai asa unang pola do tita manginum sa. Dia 50 di dok, marsuara nagogoma Yesus laustos mahosana. Molo di surat ni si Lukas, on mahatana di dok Yesus di si. Amang tu bagasan tanganmu ma hupas sahat tondiku. Ayato namanginang endeni Raja David doon na dihatahon Yesus ima tar surat di Pesalmen pusada ayat onom. Tu bagasan tanganmu do hupas sahat tondiku. Jadi ndada nabongot Yesus itu amana na di surga dukun mati bana. Ale tu banua toru do ibana borhat. Songon nataha tidokon di hata porsion ni. Disalibkan, mati dan dikuburkan turun ke dalam kerajaan maut. Nah mati terpajal lo ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom. Jadi ketika Yesus mati, rohnya pergi ke dalam kerajaan maut atau dunia orang mati, bukan kembali kepada Bapa. Tumpe adong hatani Yesus pandok tu tanganmu mahu pasat todikku. Marhui bana tu banua toru. Paluahon akaton dini halak na terhurung di Banua Toru, ima kahalak na badia na mate di pada Nairobi, ima na di ayat 52. Di ayat 51 didok di si, mariba mahire-hire na di bagasan joro, sian gijang ro di toru. Dada jolo mana mangaribak kon hire-hire na unggabi parik perholangani atau tembok pemisah, alai di batasan diri do. Sebelumnya, hola si Tuani Malim do na boy masuk tu bagas biluk na sokal sahali atau ruang maha kudus. Jala di hapor saya hal Israel do, di sido mian di bata. Jala biluton ditutup maun dohot hire-hire. Nagabe pemisah tu bilut pertangyangan. Dung mati Yesusi, dung durus melarna tu tano nama kurasi dosa ni salu jolma, dang adong be pemisah antara bilut pertangyangan tu bilut nya sokal sahali. Dang adong be pemisah antara jolma tu debata.
Sekarang semua orang dapat datang kepada Tuhan tanpa perantara. Molo sebelum nai tu situan ni malim do di pasat halak tangyang na. Jala situan ni malimon ma na pasato tangyang imu se tu di bata di bagasan bilut na sok pasahali i. Sonari sudia do halak boy ro to do pone di bata pasato tangyang na tanpa perantara. Jala ala debataro na mga ribakon hiri-hiri lapatan na debataro ng Romano po julmay. Sadalan maundot panindang iyon ni Sola Gracia na diajarhon Martin Luther. Holan ala ni asini rohani debataro ubahin na malua julmay siya dosa. Bukan karena perbuatan baik manusia, tetapi karena kasih karunia Allah semata. Dang leleng dung tos hosani Yesus masa magempa bumi manang lalo. Humutal matanoi marigat madohot akka batu mamak. Hehe ma akan nong mati di bagasat tanoman on masada pengganapan ni hatan di bata natu si Hezekiel. Di masa ngulu ni Hezekiel dibuat dui bana tu sadarura inganan ni akka holi-holi nong masak. Di pabakit di bata mamuse holi-holi i marhite-hite si Hezekiel. Gabi marsibuk mardaging jala martodi maka holi-holi i. Persiwa na masa di haupin silangi sada pembuktian maun sian di bata na tutu si tuturo Jesusi anak ni di bata. Marwaso do mudar nai pa bakiton muse akan nong mati di bagasat tanoman. Jala didok dia en 50 tolu rodo nasida tu hutan abadiai pataridahun nasida tu torop ni halak. Nanidok nalison hutan abadia menginang ima Jerusalem. Jadi kota Kudus bukanlah sebuah kota tempat ilahi atau songon surga manang taman Eden, manang inganan na asing na adong di dimensi na lain. Nah ni dok na dison akan namatei mengulu muse songon jolma biasa marsaur ma muse nasida dohot akka jolma na tinggal di Yerusalem sama seperti Yesus yang tidak langsung naik ke surga setelah dia bangkit. Adong hira-hira 40 hari lileng na Yesus tinggal di Portibion. Sian hayon na saha Tuhan naik na tu surga. Jadi dung di bereng soldadui akan masa di permati ni Yesusi mulai sian haholomon di hosniari lalo dohot parheheon niak kanang mate gabi di hati da konibana maha porsiona di duluki tutu si tutu do anak ni dibata do on amang inang sada persiwa na ironis do ala pola do ikon marite hite ha porsuhon nama di papatar debata hasok kalan ni Yesusi. Kemuliaan Yesus dinyatakan lewat penderitaan bukan lewat puji-pujian dan penghormatan alam semesta. Sang perwira ini menyimpulkan suatu kebenaran yang absolut yang melampaui segala tuduhan palsu. Sungguh dia ini anak Allah. Mula dihalak Kristen Protestan diguari mon sola fide hanya karena iman. Karena imannya lah kepala sardadu ini diselamatkan. Marasing do panindangion na dohot akka halak Rom na asing. Mula halak Rom na asing dianggap na sida do Jesusi jolma biasa na dihosol mi bangsona sendiri. Alay molo idun ni soldadui di boto ibana do dada jolma biasa anggu Jesusi naro sian di batado ibana. Sangat menyedihkan sekali karena ternyata orang yang pertama sekali mengakui Yesus sebagai Tuhan malah datang dari seorang bangsa Romawi yang menyembah berhala. Gabi sipile begu do na parjulo sahali maka tidak kona porsiona tu Yesus. Dang naso di boto halak parise tanda-tanda na tersurat di buku nabadiai. Mereka tahu Yesus sedang menggenapi apa yang tertulis di kitab suci. Alay tetap do dipajugul na sida rohana. Mereka tetap tidak mengakui Yesus adalah Tuhan. Di tikingoluna sejok-jok do halak parise mangido tanda tu Yesus. Bukti na memang tohoro ibana na rosia debata. Jala masa gorang do tanda naung dipatudu Yesus. Alay tetap madang porsia nasida. Bahkan di parmati ni Yesus di boto nasida do bahwa kitab suci sedang digenapi. Amos 8 ayat 9. Di hari nasa sadai nina Tuhan Jehovah sudut mamata niari di hos niari jala paholomok kumatano on arian. Aku akan membuat matahari terbenam di siang hari dan membuat bumi gelap gulita pada hari yang cerah. Di jahana sida do buku nabadiai, di botona sida do turpukon. Mereka tahu kitab suci sedang digenapi, tapi karena kebencian mereka kepada Yesus sudah merasuk sampai ke tulang, tetap madang porsiana sida di si. Dangar ongi, jol masih pangalilu do Yesuson, dangar rosit di bataon ninna. Jadi aharo na nang si pasaton di jami tali sona manginang adong dua manginang. Na parjolo maka tidak kon haperseon di tongani ha holomon. Tudos songon induk ni soldadon ditiki holom do portibion di hati da konibana haperseonna. Terkadang manginang kasih karunia Allah bekerja paling kuat saat hidup kita terasa paling gelap. Jadi unang murah-murah hita mandele di nguluta. Adong do debata nama dongani hita. Debata aro nama milik si Paulus gabe na posona. Debataro naman ng osibana para raton barita tu akka halak gorik. Alay di tiki marsaya tibana tulu hali may ba na martangi nga sa diutsat debata sa hinaisian pa pamatang na alay hamalus ni debata. Tukma asini rohak kudiho ay di hagaleon do suntimbul hagogon. Amanginang ditangihon debataro angguk-angguk niya kapartigor. Jala dipalua do nasida sian hagugutan nasida. Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang patah hati dan ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya. Di bawah ini unang masih dihitam martangiang. Jangan pernah berhenti berdoa
Unang luas persoalan ni nguluta mabahan gabe-gale ha porsiota. Ailando parniahapan niya kapartigor alay di palua Jehovah do nasida sian sudenai. Napaduahon mangulusongon halak na maulua. Hiduplah sebagai orang yang merdeka. Ainunga ditobus Yesus dosata, ndada jol manata ruhum behita. Jala arga situtudo ditobus Yesus sita. Ima maritihite moderna na durus di hau pinar silang. Alanai, unang besai merdosai. Orang yang telah merdeka dari dosa adalah orang yang tidak lagi memiliki keinginan untuk berbuat dosa. Dosa adalah hutang. Itu makana gabe adong istilah penebusan. Ala hutang do dosa. Jadi kalau hutang sudah dibayar, sudah dilunasi, ya jangan berhutang lagi. Ido terdana nong malua hita sia dosa. Tanda seseorang sudah terbebas dari hutang adalah dia tidak punya hutang lagi dan tidak punya keinginan untuk berhutang lagi. Jadi molo dido mangulu songon jolman nong malua sia dosa, lapatana ikut tatarikon masuri aka ulau ni dosai, jolmana sejojo mangulau dosa sasitongna hato bani dosa dope ibana. Amin imajo nabi hubagi kami. Mudah-mudahan mohon boy manabai persiapan muna di dalam mengaradihun Jamita di hari Jumat Agungon. Moliate Tuhan Yesus memberkati. Shalom.